Ke o taba mamedi motle wena tshebeletso ntse bometse jwalo radio kgotšheletsaneng motho e motle ke na le ntate Mokoto ka Rosena studio nna ka lepitso ke Mabotjho mamedi motle wena tshebeletso ke ntse ke eme ke tsitsitse ke re wena Jesu ke morena maemo ana dumela ka pasa dumele ntate Mokoto re ditoro di bapala karolo efeng karolo bohlokwa ke re tshwarua ka ditoro ka hara dintho tse kaofela ha ba tlo bona hore jwale o kene o phetha ditaelo ba tlo bona ka ditoro o ka nna lora morutu wa hao ka tsela efe kapa efe ya ka o etelang ka yona ere ho sana o ka tsoya wa ya kereke wa kopanya mahlo le yena o tlo bona o ja ka smile go bana tseba o na o etetse maobana a ba o jwetsa wa bona go le hodimo le a sejelletso o be surprise wena hore heba e le hore morutu na le teng ka sebele hobane ho wena ene le toro empa yena o a tseba hore ene se toro o nahlile a le teng ha ke lora morutu wa ka ke tsa mohlala ke lora morutu wa ka ebe bomme ba bang batla ba re ke tse mohlala fela bomme ba bang batla be ba lora moruti eba mohlaena moruti wa ba etela o kena mapaeng le bona ebe se ha mmeno a lorile sena ebe ke ntho e tsalang hangata ya re moruti mmeno a tla ba lora moruti a ntsa a lora robala le yena now ha ya ho batho bana ba bang o tla ba re bomme bana ba bang kapa ba ka hodimo kapa bontate ba tla ba re mme o etetswe ke lenyeloi seo se hlalosang ke tsela ye ho operatwang ka yona mmusong ono hobane o fumana go menwa a etelwang ke lenyoloi e le nnete lenyoloi mmusong wane wa Satan le bitswa lenyoloi ha o thwe ke le temona jwale mme le temona lena ha le tla lo hlasela wena ka tsela ya thobalano le be le tla ka sebopeo sa morutu ona hobane ke yena monga kereke jwale ba tseba hore boholo ba bomme ba be ba rata moruti hobane ba nahana hore ke ditlhonolofatso ha moruti a tlile ka sebopeo seo athe ha o jwalo o bo o etelwa ka sebopeo sa moruti hobane hona le ntwe wena o nang le yona e le nneo e kereke e hlokang kapa e kingdom e hlokang kapa mmuso o ha re bue ka hore hona mono ditorong mono o lora moruti nana empa morutuna e tla be re ha fitla mona a fetoe se itseng ha re a fetoe se itseng a fetoe bonua a fetoe bo crocodile ke yona ke tsona dintho tse ke lekang ho bontsha hore ye be le matemona a nono a o nolofatsa hore o amohele hobane ho tla moruti o soka nahana hore ka ntle ka mona hore na batho ba sa ntsebeng ba bakae ha re tlohelle batho ba bontate re bue ka batho ba bomme ba reng fela re lakatsa fela ha re ke ra bona Mokoto jwale hanka ka etela bomme bano ha ke tswa mmusong ono ka sebopeo sona se nono o bona hore ke batho ba tla reng ba resista a tere ba dumetse hore Mokoto ditaba tsa di buang ke ditaba tse ka re kenyang le hodimo jwale ha a sa tlile a tla ka ditoro re a dumela ho yena ai ke taba mamedi motlana tshebeletso radio kgotšheletsaneng mo ntho di tsalang teng ngwana mamedi motlana tshebeletso taba e dula le jalo fela ka mkgoeleng ka teng o itse ka mona ka bongakeng ho thwe meya e bitswa bomakhosi ka kerekeng e bitswang yena metseng e pejana ntate ba o utlwana kona ka fela ntse o thwa manyeloi ha ntse o thwa manyeloi ho bua ka tsona bo makhosi dinoa tseno no jwale ka kerekeng o tshwantse ba ikerefatse kore ba ebe ka sekereki ka sedumedi hobane ha o bui ka dinoa ha o bui ka bo makhosi ka ra kereke ba tlamea hore ba nne ba ipapise le bibele jwale ba re ke manyeloi lona ha ona motho mona ka ema mona go tseba manyeloi ka pa o kile a loga manyeloi ntle le o lora ona matemona jwale bo makhosi ba o ka kerekeng ho thwa ke lenyoloi la mme mamamma kapa ke lenyoloi la ntate mamma lenyoloi la Bishop Zondo le matla ho bua ka tsona dinoa tsena
moya o halalelang ga ona ntho tseno batho ba modimo le utlwe mamele motlhala tshebeletso ke o taba tshebeletso ke a rata jalo radio kgotšheletsaneng. Batho ba tshwerwe ka ditoro di kereke le bongakeng, ditoro di paka ori o peta tsa ditaelo. O lora moruti wa hao ka tsela efe kapa efe, hao molora ka tsela ya tubalano. Ebe o botsa pele kerekeng, batla hura ya bare olorile lenyolo, tseba kile temona le sibirisa tsoboti ya moruti ke opiraisha ne linteng musong wa lefifi hotre matemona ki manyoloi moruti ki mwa kireke bungata bome barata moruti matemona asebirisa sefatle osai bome banka toroe eleklo honolo fatso ekolo matemona abatla neo ya hao bae sebedisa le fifi moya o halalela haona diloteo bato ba modimo le utwe moya o halalela haosebetse kama temona nkele utwe bana ba modimo tuangoroko le atimela moruti akafetohano atoro tebaki matemona ono lo fatsa hore wa mohelento engwe kereke bonga kenke makosi kereke ke manyeloi bae kereke fatsa hore ya moele puteho moya o halalela ke bohobe balitati lelengwe hela kaona dineo tele di fiwen kita otlabola mapelo ameloko emengwe esengoko baba di kereke le bongaka bare kele nulo ila me mang le nyolo ila ntate mang le mata mbale hang bana ba modimo le duletse le fifi to
moya o halalelang ga o na ntho tse enono batho ba modimo le utlwe